Charli Asong lapen Karbi Anglong along kaprek kaprek song chelang rapet pen dak Lahorijan along drugs kejor abangphu abangphi atum aphan ahem pen Karbi Anglong song do-an avi an chelang pen pini karphlung ponlo. Athe lahai kejor kelang atum pen dak Karbi Anglong along hamphang kapaheno lapen ilitum a-society lapen ilitum lo charli osomar atum kapaheno amonit atum aphan ilitum Karbi Lo Charli Asong lapen kaprek kaprek asong chelang pen pini dak amethang ahem pen karphlungji aphansi pini ilitum bor-ilo, latum kedam aphanta bor-i ponlo. Lapen mo ephrang ta Karbi Lo Charli Asong atum aphan kapasung amonit atum aphan ke ilitum langdingde, Karbi puno, parok puno, Karbi Lo Charli Asong aphan man pithekthe, lapen Karbi Lo Charli Asong atum aphan care ke amonit atum aphan ke ilitum Karbi Lo Charli Asong pen ke kaike chesong thibi lapen Karbi Anglong along new and better society pu ilitum akemang along komat mena kapahenodun abangphu abangphi atum aphan ke ilitum Karbi Lo Charli Asong pen ke kaike ta chesongji lapen lahai amonit atum aphan ke Karbi Anglong pen itum phlungji lapen pini dak kephlung ta lesi angtheklo. Karbi Lo Charli Asong lapen Karbi Anglong do-an avi an song do-an Karbi pu amen men kachelang pen ilitum kechokche abangphu abangphi do-an karphlung along isi lake Karbi atum unity lo lapen Karbi atum kehai lo pusi ilitum matha ponlo. Choklo. Ke heloving lo, arsi krung lo. La-an abatai batai a-proof alanglitum aphan neplong pop ma theklong lok pen law and order atum pi pusi aron ateng ingsai sedetlo. Pi pusi law and order atum alanglitum aphan nepnedetlo, ingnangnedetlo, labang manghumeme alam. Apotsi ining dukpik khangjang, ining oipik khangjang atumi lo ilitum along khei asong japo, khei amo arbung alanglitum ko-an pen nangkachesong KSA along klembangphu achikle areng keso, lake ining dukpik khangjang, ining oipik khangjang keche kebe atumsi itum Karbi Anglong along kevang pen lahai abepar hajar nangkeklem chok kali, nangketheng nangkechok, labang ke nelitum song do-an lapen ke itum hamphang asong do-an lapen ke itum public do-an same kroi nangne. Labang ke ining dukpik khangjang, ining kangpik khangjang, ining oipik khangjang itum Karbi Anglong along lahai nangkeklem tap nangkeklem kru pen pini arni itum ave ave akesung kephonang, ave ave kethinang, ave ave akesung kesarsi nang. Lapuson ke ining kangpik khangjang, ining oipik khangjang. Lasi Karbi Anglong arat atum aphan neli ahin pen message kipi kangtung ke lapu henlo, atok ano kedo Karbi kedo-an kave an sitame nangbarnon, ilitum eklai vet, epeng vet, ining isi vet donang. Lapen ke pini arni ilitum Karbi Anglong along lahai akeche kebe atum aphan, lahai jangham mumjai atum aphan padolong nangne. Nelitum ahin, nelitum Karbi National Organization ahin pen ke kipuji abang ke lahenlo, lahai bepar hajar keklem atum aphan ke nelitum padolongle. So dak pen alanglitum aphan pinremlo, lapen ke non amat alanglitum pakhalisi, non amat cheterek nangpo, non amat dam nangpo, lahenlo nelitum ahin pen puji abang ke. মই বহুত বিপদৰ টাইমত মই আপোনালোকৰ ওচৰত আছোঁ, চবৰ ওচৰতে আছোঁ। গতিকে মোৰ কথা যদি আপোনালোকে নামানে, মোৰ বেয়া লাগিব। মই নিজৰ দেহা মানে আগত পাতি কিনি মই মানুহক বচাইছোঁ, ইমানে ক'লোঁ। সেইদিনাখনে যদি মই মৰি গ'লোহেঁতেন নহয়, তেতিয়াও কোনো মানে মই আমাৰ মানুহক কেতিয়াও মই হাত দিব নোৱাৰোঁ। কেনেকৈ বচাইছোঁ, সেই পৰিৱেশত থকা মানুহজনেহে বুজি পাব। আপোনাৰ কথা মানিছোঁ কাৰণে ছাৰ, সেই ভিডিঅ'বিলাক চালে গম পাব মই কেনেকৈ বচাইছোঁ। এনেকুৱা এনেকুৱা বাঁহ যেতিয়া দলি মাৰি দিছে, তেতিয়া মই বুজি পাম যে মই কেনেকৈ বচাইছোঁ। গতিকে সেইটো কাৰণে মই আপোনালোকক আশ্বস্ত কৰিছোঁ, উইদিন 7 ডেইজ, আজিৰ পৰা, আজি ডেটৰ পৰা 7 দিনৰ ভিতৰত এতিয়া নতুন SP sir আহিছে, গোটেই কথাখিনি মই আজি জনাম। জনোৱাৰ পিছত প্ৰয়োজন হ'লে মই এটা ৰিপৰ্ট দি দিম এইটো এগেইনষ্টত, যে ইয়াত illegal activity already দিয়া আছে, অলৰেডি মই দিয়া আছে ইয়াত ইলিগেল এক্টিভিটি হৈছে বুলি। কিন্তু এভিকশ্যন লাগে ইয়াত। যদি কৰে, এভিকশ্যন লাগে, তেতিয়াহে মানুহ পলাব। এভিকশ্যন অলৰেডি হৈ গ'লতো ছাৰ, আগত। এতিয়া আগত অলৰেডি হৈ গ'ল, সিহঁতিতো এতিয়া খালী কৰিব পাৰে আৰু। আৰু ইয়াত নাথাকিবি বুলি এইটো আমি ক'ব হৈছে এইটো বিচাৰটো এইটো বিজনেছ কৰাটো? চালটো মোৰ এইবিলাক হোৱা নাই। নাই, নাই, কিমান চাল হৈছে? কিমান মাহতে? 7-8 মহিনা হৈ গ'ল আমি ইয়াতে। অ। মোটামুটি আমি 9 মহিনা। 9 মহিনা। 1 বছৰ হৈছে মোটামুটি না? অ, হয় নে নহয়? চাৰক নাই দাদা, এইটো এনে কথা, মালটো ক'ৰ পৰা আনে? এইটো বস্তুটো ক'ৰ পৰা আনে এইটো? মই ডিমাপুৰ পৰা মোৰ সাথী একজন আছে, সি আনি দিয়ে, মই এইটো গুদাম চলাওঁ। অ। মই ৰেলিবি বক্স চক্স নাই, একটা একটা আনে। একটা হওক, যি হওক, একটা হ'লে ইলিগেলটো ইলিগেল, ঠিক আছে? হয়, হয়। অ, অ, ঠিক আছে দে। নাম বাৰ্জনে দে, নিহৰ থানা। থানা।